Kardom. Matha Kerala YouTube channel ahin pen neli Amarsing Rongpi, nanglitum do-an aphan ta ning aklong lapen ning kangsam kardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso alam arjan along ilitum state of law aputhak le chethan-iklonang. State of law kopilo? Lapen ilitum state of law kosonsi kechepado unpo, labang le chethan-iklonang pini. Law pulote damjin, divoi aphansi kipudam, English alamthe pen ke. Lasi ilitum pini asai keklem ta kekham khe avedet ni, damjin thang kesung avedetlo pulote lake state of law pulo. Lasi state of law kopilo? State of law lake ilitum aning atemon, ning arlo isi atomon. Laso atomon dolo pote ilitum jat asai klem ta ning rot kutpet klem unpo. Lapen ilitum do-an ajakong ta halaso asai aphansi ardi pipo. Lapen kaprek mathathe si laso asai aphansi matha-everpo. Lapen la-anchot ta kali ilitum la asai keklem ahut ning karong doji. Ning karong pensi klemji. Lason atemon aphansi state of law pulo. Sai keklem ahut lason atemon kedo aphansi, ning abang lason atemon aphansi state of law. Lake kemepik atomon lo, athema lale dolo pulote ilitum sai kepangkreji, kepaderji pu alam amatsi avelo, kaiketa ning arong ponbompo, bat ponbompo, jat ahin ta kebatpo. Kethek ahin ta kebatpo, asai ta me-ong ongpo. Lasi state of law ke ilitum kenangsot. Sai keklem ahin ta chethanji pulote state of law ke kenangsot. Sita ilitum state of law kosonsi chepado-ikpo, lata chethan-iklonang. State of law ilitum chepado-ik pulote son thom ason amung nangji. Three ingredients, lake thom ason amung do. Akenangsot. Lale dolo pulote ilitum state of law ke pinchong unpo. Kechengsi kopilo ilitum kenangji, labang ke autonomy. Methang ajakong. Nangli komatne nangketoi, mali nangkepinkhat avepin nangpo. Nangli methang pensi laso ajakong kevang, nangli methang ning kehang pen keklem, nangli methangsi kachesik, nangli methangsi kachongvai, laso ajakong dovek nangkokpo. Lale avetlo pulote state of law ke chepinchong un-elo. Laso aphi ilitum ale kethekdamlang, kethekdamlong. Sai keklem kopisi ne, kopi ale lo kedo pu la chechini-ik ne. Purpose. Sai keklem athe, ale, ajor, la thekdamlong ne. La thekdamlonglo pulote ilitum state of law pinchongpo. Ilitum sai keklem abang a purpose ave, athe ave, ale ave, ajor ave pulote state of law ke do un-elo. Lapen kethom abang ke mastery. Thekponbom, thekponbom, laso avar sai doni, lason ning kehang, mane ansose thekji pu lason, chepathekji pu lason ning kehang kedo pen ajok ilitum thekponbom, thekponbomlo pulote lake state of law dopo. Si lason thom henlo, ason amung, lason thom pangrumlo pulote ilitum dopo. Kechengsi abang ke ilitum kachongvai methang pensi keklem, methang pensi kachongvai, autonomy pulo lake, laso ajakong doni, lapen ilitum sai keklem along ale thekdamlong ne, pi athesi keklemlo, athe ajor la thekdamlong ne. Lapen ilitum sai keklem along aphi-ong thekponbom, thekpon ong-ong, charli, kecharli ong-ong, thek ong-ong, laso abang doni. Lason thom pangrumpet pulote, do pulote ilitum methang state of flow chipen chong-unpo sai keklem along. Lapen kaprek ahin ta ilitum langdam un, lake state of flow kaprek ahin pen kelangdamlo. Sonni ahormu ilitum langdam ni lake sai keklem, sai keklem nang ilitum akesung lapen ilitum akethek. La sonni do ni. Jongsi ilitum sai keklem ke, keklem ni dokoklo, seta ilitum kethek skills abang avedetlo pulote ilitum ning kejangje, ning kesiksak, ning ke-oi dokokpo. Frustration si dokokpo lake. Lasi hala asai, keklem ni asai dochot seta kethek avedet pulote lason lo chemanpo. Flow do un-elo lake. Lapen kethek ke dolo, chini na chinilo, kethek. Charli-etlo, kethek dolo. Seta asai keklem abang joithupiklo. Challenges avedet, akesung keklem nangji asai amatsi avedetlo pulote ilitum bore det. Keklemji ning hanghedet. Si lason ni ta do ni, lason, ison ma ison avedet pulote ilitum flow do un-elo. Lasi la flow, state of flow chepadoji pulote ilitum challenges asai keklem nangji ta do ni, asai ta sung, kesung asonsi ilitum thekdam long ni, lapen ilitum akethek ta do ni. La cheton ni. La hini chetonlo pulote ilitum ning karong dopo, isi lason ning along lason atomon dokok. State of flow atomon dokok. Lasi lahenlo state of flow puke, ilitum mo kevangjilang alam arjan along kaprek kaprek aputhak chethan lonang. Alai kechethan pen ilitum risim long-ikpo. Athema risim avelo pulote ilitum chedan matsi un-e. Procrastination ke ilitum ahut lo, kosonsi ilitum procrastination chepavebomji ma risim nangji. Jat asai keklem ta isi risim nangji, mate ron kechedan ta risim nangji, lahai risim le ilitum mo chethan-ik lonang. Kurvangthu.